Muy buenas a todos, gente, ¿qué tal? Bienvenidos a Intro Game Over, bienvenidos a The Invincible. Aquí estamos, donde lo habíamos dejado, recuperando a nuestra tripulación. Falta uno más. Habíamos encontrado dos vivos, aunque ni mucho menos bien, y a la doctora, la pobre doctora Marit, muertísima. Recuperamos a Arit, lo pusimos en marcha, Novik lo consiguió poner en marcha desde arriba, desde la libélula. Y, si no recuerdo mal, tenemos que ir justo detrás de la nave, ¿no? O sea, hacia esta zona. Para buscar al último de la tripulación que faltaba. Y pues nada, dudas, ¿no? ¿Qué tiene que ver la Alianza y el Invencible en todo lo que está pasando? Las estructuras en el planeta este totalmente, pues no sé, abandonado. Pues parece que sí que hubo algo de civilización, algo inteligente hace muchos años, miles, cientos de miles, millones de años. ¿Por qué? Bueno, ¿de qué ha muerto Marit? ¿Y por qué los otros dos tripulantes están como están? Yo he sufrido también, que no lo dijimos ayer, ¿no? Nosotros desde el principio del juego, que sepamos, mínimo hubo 2 momentos en los que nos desmayamos y perdimos como el conocimiento durante un rato. No sé. A ver qué pasa hoy, la verdad. Muchas gracias, gente, por acompañarme. ¿Qué es aquello? La bandera. Vale, por si se ve algo aquí. La bandera, el otro día habían dicho algo de que habían marcado cierta zona con la bandera, ¿verdad? I'm leaving the excavation site. How did he come down? No está muy alto para... Vale, por allí. Y también el otro día habíamos visto, en el momento en el que decidimos nosotras bajar con Novik, que yo pensé todo el rato que había sido idea de Novik y de primeras no parece, recordar que por esta zona se habían ido dos marcas que, como hemos encontrado pues a Krauta en el campamento y a los otros dos más o menos por la zona de excavación, aquí tiene que haber venido el que faltaba. Y yo suponía que porque robots solo tenemos uno, creo. Eso es lo que he pensado fuera de juego, que tenemos a Arit, y yo no sé si siempre era ese mismo robot, y ese es el punto que vimos cuando tuvimos el flashback, ¿no? El punto que se iba con Gorsky por aquí, que fuera Arit. Pero no lo sé. Arit ya vimos que volvió al campamento. Cuando llegamos al campamento justo estaba moviéndose y se paró. Y hubo que volver a ponerlo en marcha, no sé. Lo que dijimos el otro día, vamos. Muchas más dudas que respuestas. I've got Gorsky's signal. So soon? It's unlikely to be him. Then who? Not who, but what. ¿Es la sonda? Weird. Dr. Gorsky hardly ever parted with it. Ah, esa es la otra marca. You're talking about the teleprobe. Yes. Vale, no era Arit. Era esto entonces lo que vimos en el radar que se fue con él. Ok. O sea que es esto lo que da la señal. I located the probe. It's lying on the ground, inactive. Can't be completely broken if you picked up a signal. I'd say it's running in safe mode. Please try to power it on. Do we have time for this? It's for a good reason, Doctor. The probe could prove useful in the search. And besides, you'll see. Ya verá qué. Pero bueno, a ver, hay que activarla. Oye, algo, no sé, de info podemos sacar o... Bueno, no sé hasta qué punto es... No sé, puede comunicarse conmigo de alguna manera la sonda. Okay. I'm opening the probe. Turning the systems on. No, stop. Wait for my instructions. There's a button on the left side of the fuse box. Hold it and then turn the dial again. Go ahead. El registro. Correct.
I didn't know we had access to them. You couldn't have known. This is not standard procedure. But as they say, extremis malice, extrema remedia. Let's take a look. Qué guay, tú. Vale, ahí es cuando ellos bajan. En la primera, ¿no? En la que yo no tomé, en la primera, la zona de aterrizaje. La investigación en el mar. A photo of the first days on the surface. They started exploring the littoral zone almost immediately. They reported as much. Wasn't until the fourth day the comms failed. Hasta el cuarto día no fallaron. Vale, cuando pillan el pez, lo electrocutan. Ok. Lo vimos que estaba en el campamento. Cuando encuentran la estructura metálica. Claro, vale, toda la bajada que vimos, claro, fue creada por ellos. O sea, hicieron una pedazo de excavación. Hours passed. 3 crew members are still there. Dr. Gorski must have left already. We lost contact shortly thereafter. Claro, os acordáis, ¿verdad? Cuando perdimos el contacto era cuando eso, 2 marcas se habían ido a esta zona donde estamos nosotros, que era entonces la sonda y Gorski. Ok. Y fue cuando los otros se asustaron. En principio, aunque bueno, aquí, claro, parece que la excavación no está completa, no sé. The probe followed him, and he followed the detector's readings. Going after those metal structures. Yes, that's what I meant. What's next? Last slide. There's mostly noise. La tormenta. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead. No need to shout, Astrogator. I'm just letting you know what I see. That's all. Hang on. An absurdly high electromagnetic field reading. That's something. Sort of. What are the earlier readings? Checking. Still high in the slide just before. O sea, iba aumentando a medida que... And earlier, quite normal. ¿Solo las 2 últimas es alto o qué? Sí, ¿no? No sé si puedo mirar algo más en la última o... It happened in a matter of seconds. Algo de repente. There's nothing except dunes. Sand, a few rocks, a shadow. Shadow. Another La derecha. sandstorm, I guess. All right, Doctor. Let's move on. Vale, viendo la última imagen sí parecía como que la tormenta les hubiera caído encima, ¿no? Puede ser, no sé. A ver, la tormenta de nosotros también nos dejó caos, pero bueno. Radar. Now I can give commands to the probe. And? What do you see? Is it working correctly? Vale, es que iba a decir, la he perdido de vista. If you run it on manual steering, sir, then it works just fine. Arriba, abajo, izquierda y derecha. Parece que va bien. You have a keen eye. I'll put it in auto mode. From now on, it will follow you, Doctor. Oh, it'd be nice to have some company. I mean, apart from yours, sir. Qué raro que. There's no data in the probe's memory. No ID, no nothing. Do you want to give it a new ID? Name it, basically. After all, it'll be with you for a while. So, what's it going to be? El antiguo identificador bastará. Please use your old name. It was Olga, if I remember. Olga era. Vale. Makes sense. Given that it's still the same probe. Done. No le voy a cambiar el nombre, ¿no? Si se llamaba Olga, que se llame Olga. And you'll have a flying measurement center at your disposal. Vale.
Vale, ¿por qué perdería toda la info? Bueno, la tormenta, claro, hablaba de niveles electromagnéticos. Dejaría pijotado totalmente el sistema del cacharro, ¿no? O sea, los registros aguantaron porque son las imágenes, pero lo que sería por dentro el disco duro del cacharro este se reinició, se borró. No aparece ningún marcador más, ¿no? No. ¿Y desde aquí me dejas bajar por algún sitio o simplemente he venido a pillarte a ti? Entiendo que he venido a por ti. Ah, no, por aquí podemos. Vamos. ¿O no? ¿Hola? Ahora, vale. Venga, Olga, nos vamos de paseo. No debería haber estado muy lejos de... But a minute on a hot stove will seem longer than an hour. Does Regis 3 feel like a hot stove? Sometimes. I don't see these metal structures anywhere. The only surface structure reported was from the The detector's measurement is very clear. I'm going straight on. No crossroads? Branches? Not yet. Just one thick, tangled vein. Vale, quiero mirar... Que te iba a decir que no debería haberse alejado muchísimo de Gorsky, ¿no? Quiero mirar un momento. Tranquilamente. Bueno, voy a dejarlo puesto. Esto a mi derecha va donde acabamos de estar. ¿Cierto? Sí, ¿no? Vale. ¿Derecha o izquierda, gente? ¿Por allí o por aquí? ¿Por aquí? I heard that the difference between past, present, and future is nothing but a persistent illusion. That's a quote, right? Yeah. I'm not sure why it came to mind. Vale, lo veo, lo veo. O sea, la estructura puede, claro, que sea una que vaya a algún lado. Lo que nosotros vimos es como una especie de guía que va por todo el subsuelo. Oh, there's so much of it. I guess this is the fourth point, where the massive structure was mentioned. Our flag should be at the top. Hi, Olga. Eso es, parece lava, entiendo, ¿no? Ah, que la idea es saltarlo. ¿En serio? ¿Por qué no? ¿Qué puede salir mal? Whoa, hey, easy there. ¿Cuánto me dejas cotillear? Porque entiendo que esto viene... Sí, si hubiéramos seguido el camino de la derecha, ¿no? ¡Ey! Huellas de... Sí. Si hubiéramos seguido el camino de la derecha, hubiéramos llegado por aquí y la idea es ir hasta allá arriba, entiendo. Water was mentioned in the note, around the third point, and I have a matching object here. All right. So how many are left? 2 points, or at least that's what he told Koval. What he did next, it's hard to assess. The battery and the detector last for only a few hours, so he couldn't have gone much further.
O puedo seguirle, espérate. Entiendo que es allí atrás, pero... ¿Por aquí hay algo más que poder ver? Es que ahora quiero confirmar que esto va a donde yo creo que va. Otra vez la cancioncita. A ver si ahora Novik dice algo. O porque la canta siempre. Pero no sé. No sé, entiendo que es... Bueno. Es una canción que la tranquiliza y punto. Vale, esto vuelve al principio, ¿no? Quitar el detector. The probe detected something. I see that in the readings. What is it exactly? The structure from the notes, it fits the description perfectly. Well done, probe. Olga. Right. Well done, Olga. I knew I could count on you. Well, we didn't bring it to the surface for no reason. Even in the first stage procedure. And now I'm going to apply for my own. As soon as you find Dr. Gorski, I'll see to it myself. All right. How about that point? What does it look like? What caught the doctor's attention? It looks like some kind of organic formation. A root system? Maybe these structures have the ability to expand. Somehow. Sí, ¿verdad? Como raíces o... Ah, that's the problem. They look organic, but they're not. Bueno, nosotros estamos yendo hacia ahí, hacia el punto 3, ¿no? Las estructuras se ramifican bajo el suelo. Enorme muestra virtual, sí. Vertical. El tanque de agua, sí, lo estoy haciendo al revés, pero bueno. Las estructuras se ramifican. Aquí es donde estamos ahora. De aquí es de donde venimos. La más grande hasta ahora, que es la que hemos visto. Ahí es donde yo me desvié. Vale, y es donde tenemos que subir. Ahí arriba. Ok. Que es pues por aquí. Por aquí para allá. Vale, pero bueno. Aunque lo estoy haciendo al revés, quería echar un vistazo. Vale. Vamos de vuelta allí, porque antes sí que vi con el detector dónde era la subida, la montaña, digamos, pero no sé cómo subir. Eso sí que ni idea. Además que tampoco puedo hacer el mega sprint porque me canso. What's the rush? That was for the probe. Excuse me. Ah, vale, me callo. Podemos empezar la subida por aquí. Hello, little one. ¿No puede subir si tengo fuera el...? Vale, sí que puede, claro que puede. La idea es una estructura que esté en el interior del pedazo de pico este, arriba del todo. Se supone que Gorski llegó hasta allí y colocó una bandera como la que vimos antes. Y pues supongo que se quedó ahí, no sé. 3, 2, 1. The land is departing. Yes, they're on their way. Thank you for your assistance. Without your help, it would have taken much longer. What's the plan for the second flight?
The same place. That would work best. Certain, proven. When you and Dr. Gorski come back, I'll send the lander right away. La verdad es que pensé que esperaría que volviéramos. Pero ok. No me gusta la idea, pero vale. Ahí se ven las estructuras. I've reached the top. The doctor discovered something new from here. Something he called bushes. Huh. I've heard that term before. In their conversations between Koval and Gorski. No, Jasna. You're the one who reported it to me. ¿Yo? Right after you landed. Seriously? Pues no me acuerdo de eso. I don't see anything like it now, sir. Ahí está la bandera. Y que llamó a este conjunto de tal como arbustos, ¿no? Wait. Koval noted down the parameters. Azimuth 350. Distance 200 meters. Copy that. I'm sending the probe. Por ahí. Vale, visible desde el punto 4. Ah, vale, no, lo que se llamaba... Ah, era esto. Ok, pensé que se refería a las que acabamos de ver aquí. No, no, esto es distinto, tú. Da bastante más mal rollo. Got it. I see the bushes. And the doctor? Hard to tell. Visibility is poor. It's gonna be harder than before. I don't know how the doctor... When it comes to finding a safe route, there won't be a problem. But you'll have to get there on your own 2 feet. I suppose the probe will carry out the first task. It's capable yet? Of course. I set the environment analysis mode. The probe will calculate the best route between your location and your destination. It'll guide you along the defined path. The calculations will only take a moment. Vale. Claro, claro, yo pensé que a lo que se refería a esto. No, no. Es aquello que no sé. Tengo que verlo de cerca, tío. No sé qué leches es. Vale, vamos para allá. Pues sí que se pegó un buen paseo el Gorski, ¿eh? I know I'm... Hi, Olga. Lead the way. Hi, Olga. I must say, it's a clever device, this probe of ours. Hey, can it fly for this long? Yes. Longer than you can stand on your feet. Sounds like the perfect research unit. Maybe even better than a human. Well, let's not exaggerate. Es que es cuestión de tiempo. I don't know. For me, it's only a matter of time before machines surpass their creators. The only question is when. Básicamente. No es si pasará, es cuándo pasará. ¿Serían también...? No lo sé. Ostras, qué mal rollo. ¿Serían también esos arbustos ahora cuando lleguemos? ¿De qué? ¿También metálicos o no sé? Oh, we have a problem. Something serious? Huh. Maybe it's true that machines will surpass us, but not today. The route determined by the algorithm goes over a chasm. I can repeat the command. No. I'll go around. Unfortunately, this is an outdated model. Such mistakes are inevitable. But the perception module itself has already been greatly improved. Its accuracy increases exponentially.
exponentially. Can you imagine us, proteinaceous creatures, developing so quickly, sir? No, not in the course of evolution. You can't perfect a person like that. That's right, you can't. We wait thousands of years for visible changes. Have you started to fear for your position? Well, everything indicates that the clear distinction between humans and robots will soon disappear. And then what? It'll be fine at first. We'll feel more powerful than ever. And they, by becoming more human-like, will blend into our society. The boundaries will disappear. They will be granted their rights and given a voice. They will live on par with humans. You know what, Doctor? That sounds like some blasted science fiction. Bueno, ciencia ficción hasta que dentro de muchos años pase. Shh. Astrogator, can you hear that? What am I supposed to be hearing? That's the point. Nothing. Ah, vale. Silence. We're talking about robots, and Dr. Gorski still hasn't spoken on the channel. Well, I don't know. He must be a long way from here. I confirm. It's the fourth one. I see our flag. Esto lo tendría que haber visto desde lejos antes, ¿no? No sé, Gorski cómo estará. Bien, no, supongo. Parece que Gorski era el más friki de robotejos, ¿no? Si siempre estaba con la sonda. Y Jasna cree que si hablamos de robots en algún momento cerca y nos oye aparecerá, pues... Parece el más friki de esto. A ver cómo está. Y a ver qué pinta tienen esos arbustos de cerca. Dr. Gorski, are you here somewhere? Vale, son literalmente arbustos. O sea, como... ¿No? Me parece vegetación de verdad. Bueno, igual más negra de la cuenta, pero... Parece, ¿no? These bushes are kind of weird. You'd better stay away, Doctor. I'd like a brief description. Just keep a distance. Allow me to use the language I would use to describe living forms, sir. Of course. So they look like pituitary, brush-like formations. Vale, sí, sí. Es que parece como que están debajo del agua, ¿no? They're high, more or less, from 1 to several meters. They grow out of cracks in the bare rock. They can be singular, though in some locations they create a uniform thicket that covers the walls of the ravine in a rusty brush-like layer. That's how it looks, to put it briefly. Would you also venture to guess their significance? Some function, purpose? En verdad es la única vegetación, entre comillas, que hemos visto, ¿no? Staying on the topic of biological analogies, these bushes remind me of corals. In a purely visual Eso, category. mira, estamos de acuerdo en eso, Jasna. From marine organisms. Y yo de doctor So tengo I would poco. guess that these are colonial structures, perhaps rock-forming ones. However, their main structure has nothing to do with corals. No noticeable mesenchymal tissues. No nidocyst, matocyst, or spirocyst. No visible oral discs. Yeah, all right, Doctor. I didn't like the marine biology lecture. No me cuentes tu vida y busquemos a Gorski. Oye, a todo esto, ¿dónde leche se ha metido Olga? ¿Olga? Astrogator, Gorski's not here. I'm afraid he continued to explore. And if he went where I think he did, he might have lost contact with the camp as well as Dragonfly. So you can most likely lose contact too. Sí, eso tiene pinta, sí. Well, there's only one way to be certain. It's your decision, sir.
Please continue the search. We have to find him. That's the unwritten rule, isn't it? Under no circumstances do we leave anyone behind. That's right, Doctor. You can lose everything else, but you have to have the crew on board. The living and the dead. This is one of the most crucial imperatives, even though it's not in the regulations. Soy el único que se está preocupando porque Olga no está, ¿verdad? Vale, el saltamontes ha llegado a la libélula. Vale, ahora sí que sí hay que pasar por aquí. Hay que tocarlos. Te oigo, Olga. ¿Encontraste algo? Un flashback. ¿Por? Ah, vale, cuando llegué. Claro, que lo que dijo Novik, ¿no? Que lo vimos al llegar. Que le dijimos que habíamos visto esto al llegar, ¿no? Roger that. All systems work. Altitude 5,000. Ignition 10%. I recall data dropout, but otherwise still looking good. Entering final descent. Copy. Entering final. Hopper has landed. I repeat, Hopper has landed. Astrogator, can you hear me? Loud and clear. Any side effects? Landing wasn't too hard on you? Todo bien, ¿no? De primeras todo parece bien. No signs of overstrain. Not even shortness of breath. Perfect. Hopefully the hike to camp goes just as smoothly. ¿Algo más? No, vale. Vale, ya aterricé donde aterrizaron ellos. Visibility? 100%. The dust has already settled. Ahora tiene el saltamontes Asuna y el escarabajo el otro, ok. I've located the second lander. Our people are still on this planet. Ah, very good. I was afraid they might try to fly off, which wouldn't be the best idea given the loss of communication with Dragonfly. Sir, something's wrong. What is it? The hatch is half open. Did they report hydraulics failure? How should I know? You were the last person in contact with the crew, Doctor. Right. Vale, ¿por qué largarse y dejar la puerta? I'm inside. And? How is it? Vale, no podrían haber vuelto aunque quisieran. Even if they wanted to, they couldn't Esto go back está to destrozado. Dragonfly. Their lander looks damaged, to put it mildly. Or more accurately, it seems like a storm has passed through it. Understood. I mean, I don't understand how it happened. But that means... Hopper is the only vehicle that can take us home. Affirmative. Right. Well, then we can't afford another mistake. I'm taking the lander into orbit. I'll send it directly to the camp as soon as we find a suitable landing zone. Astrogator, I don't know what we expected. Coming here at the end of our expedition. The equipment is barely working. If it works at all. And you, sir. You barely escaped alive. Okay, I admit that we have a very successful campaign behind us. But I feel like we've used up all our luck. And now, we're asking for trouble. It's just one planet too many for us. Which doesn't change the fact we're here. Let's focus on completing this mission. There won't be another. It better be that way. We have the right to come home at last. I'm afraid I'm unfamiliar with such a law. But there is one thing I can refer to when we find ourselves in a difficult situation. If the continuation of the mission endangers the lives of the crew, the provisions of the imprimis homini law apply. First and foremost, the safety of people is what matters.
The situation is bad, Astrogator. Though it wasn't much better at the beginning of the mission. Whoever sent us here didn't care about our safety at all. Enough! Please don't put me in an even more difficult position. Rejecting a new mission and questioning the validity of the current one are two different issues. And you're one step away from disciplinary action, Doctor. Copy that. Over and out. La verdad es que se lo ha dicho, Jasna se lo ha dicho como con muy a su manera, pero bastante, sí. Tomaste una mala decisión, básicamente. Ok. Vale. O sea, ellos empezaron la... No, ellos empezaron la misión tranquilamente, todo iba bien, en ningún momento dijeron que hubiera problemas con el escarabajo. Entonces... no lo sé. Es que claro, el único que puede haber abierto esto... rollo para sabotear, que obligara a bajar con el otro o tal, sería él, ¿no? ¿Sería Novik o qué? No sé. Porque la investigación empezaba y no... Vale, yo iba a cerrar la mía. Y no sé, no dijeron ningún problema en el... que hubieran tenido ningún problema en el este. Claro, aquí tenemos que llegar, supongo, al punto en el que yo me quedo cao la primera vez. Wow. Qué bonito, ¿no? Qué leches. Oh, bar. Cuando se pone guay el Registrés, tú. I should move. Oh, there's no time. Whoa. Damn, you were right, Cobble. It's beautiful here. Ya te digo. I have an object in sight. This is where they searched the ocean's biocenosis. Meaning... Oh, where they caught that fish, right? Yeah. They stopped here first, then walked along the coastline northward. Correct. But I think you might consider taking a shortcut towards the east, straight to the camp. Claro, ahí es donde yo... Claro, por eso yo aparecí... Claro. Claro, ellos habían ido al norte, luego al este, yo por eso aparecí a mitad de... Claro. Claro. Jolín, pero la zona del océano, bueno, del mar o de la orilla o de tal, está muy guay, muy bonito. Y entiendo que la nota aquella de... El planeta este tiene vida y tal, Jasna estará muy contenta, es de eso, ¿no? Del pez, de cuando encontraron al pez. Bueno, no somos la gente más limpia del mundo, parece. Alguien ha estado fumando. ¿Dónde he visto yo? I found a cigarette butt and a pack. Someone was smoking here. So, they didn't give a damn about the regulations. Disrupting the ecosystem. That's not the point. I understand you want to minimize the effects of our interference here, Doctor, but the mission's safety is at stake.
I don't think I have to explain to you the dangers of igniting a dusty atmosphere. Ya, también. Preserving the integrity of Regis 3's already extinct ecosystem is not a priority in this scenario. Negligible, actually. Security procedures exist for humans. The rule of integrity is for the sake of everything alien to us. We shouldn't place one. Bueno, también se han dejado cubiertos y demás, o sea que... The mission and the safety of our people have the highest priority, always. Always? Are we really that self-righteous? Of course, Doctor. We must be the most important to ourselves, and they must be the most important to themselves, whoever they will be. In the end, the strongest will survive. Isn't that how evolution works? Not in a biological sense, Astrogator. Besides, I'm not convinced if we should interfere with everything alien to us just because we can. Doctor, interference is at the heart of human nature. Man would still be a monkey if he'd only looked at trees instead of cutting them down. Yes, we have a nasty nature. I can't argue with that. Estoy intentando recordar a quién vi fumar. Pero si es que vimos fumar. Recuerdo haber tabaco en algún sitio, pero fumar no estoy seguro. Pero bueno, hay una discusión más filosófica para la mochila de estos dos. No sé si atrás me he dejado. Es que por aquí quiero ver si hay algo que ver. Entiendo. Vale, no, puedo subir por ahí. Vale, vale. Bueno, creo que puedo subir por aquí. I'm still here, if you're wondering, sir. It all just... Can you please confirm that I'm on the correct route? Yes, I confirm. This rate will reach the camp within an hour. O un rato más, a lo mejor. Claro, yo a estas alturas no tengo... me callo. Ah, bueno, claro. Claro, porque los instrumentos yo los llevaba al principio cuando llegué, claro. O los fui encontrando. Speed ahead. You still have a long way to go. Well then, you should save your breath, Astrogator. Allá al fondo creo que he visto los arbustos, ¿no? Sí, ahí están. Structure. It looks like some spiky metal growths. Artificial plants? Is spontaneous growth possible with this type of structure? I've never seen anything like this. I wish I had time to run some tests. When the situation is stabilized, we will take samples. I promise. Ey. Son las plantas las que me hacen... Sí. I feel nauseous. Suddenly. That's not it. I feel darkness. Hang on. Lo podría cruzar, ¿no? ¿O no? Vale, pensé que me iba a desmayar.
Igual tenía que haber seguido para adelante y desmayarme aquí, supongo, al pasar. No lo sé. O caerme sin más. Vale, vale, vale. Claro, vuelve a ser lo mismo por romperlas. Y sí parecen al final algo metálico, ¿no? Hombre, Olga. ¿Me vas a alumbrar por aquí abajo o qué? Y de todas maneras, esa primera caída no es donde yo me desperté al principio. O sea, mínimo me caí o me quedé KO 2 o 3 veces antes de llegar al campamento la primera vez. Are you there? Over. I guess that's a no. ¡Hey! Is everything all right? Yes, yes, all good. They're already in the infirmary on life support. You found them in time. Creo que llegué demasiado tarde. ¿Han mostrado alguna reacción? How about their reactions? Have they regained consciousness? I mean, maybe one of them said something. Unfortunately, they're still unresponsive. I'll let you know if anything changes. I'm doing an EEG on them right now. Mari, te entiendo que la habrán metido en el... No sé si alguna especie de cámara frigorífica o algo así, supongo. Hola, Olga, gracias por chupar ahí primer plano. Es que eso es... No sé, eso es roca. Es final de la cornisa, el cañón. Guess I know where Gorska was going. O es zona, es una estructura metálica más... Vale, es una estructura metálica más grande, claro. Ok. Por aquí no puedo subir. Ah, hay una... Ah, vale, que fue por aquí con la cuerda, tú. I confirm. Gorski was here. Claro, claro, usó su cuerda aquí. His rope is still hanging from the slope. That's a good sign. Since he left it, he intends to come back this way. Why hasn't he yet? Bueno, yo también dejé una cuerda un par de veces en algún sitio, ¿eh? Going down after him. Marit, Tell me ¿qué? one thing. When it comes to Marit, are you going to use a grave tapper? Yes. ¡Wow, wow, wow, wow! Just that report. One sec. Oh, I'm at the end of the rope. Isn't that good? Not at all. What do you mean? ¿Puedo balancearme? I'm stuck. I'm hanging with all my weight on the rope, away from the wall. There's still a fair few meters left to the ground. Can you go back? No. Using just my hands, strapped with all this extra weight? No, not a chance. What if you sway? Eso es lo que estaba pensando. I can just jump off. Ah, no, no quería esto. Safe? No, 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 no. No, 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 A no. substantial fall on unsteady ground. This Quiero is hardly a balancearme maneuver that I would y llegar describe hasta as safe. aquello. ¿Puedo? So let's take a moment to analyze the situation. I'm thinking, if Gorski went down this way and didn't break anything, Yeah, we don't know that, Yasna. You could keep going. Hombre, el cadáver no está ahí abajo. all right,
So, do you have another idea? Oh, will I be hanging like this until the end of time itself? There is a certain possibility, or rather uncertain, but maybe it's worth trying. I'm listening. Can you see the probe? La veo. Yes. It's flying near me. Que me enganche a ella. If I instructed it to fly as Puede conmigo, de close as peso. possible to you, you could grab onto it. Claro. Sí. You sure it will hold me? That I cannot guarantee. Ah, vale, es que eso es el problema. Voy a probar. All right. Let's give it a try. A ver, no tengo que pesar mucho. Bueno, claro, con todo el equipo no lo sé. Instruction. You must guide me. Pero voy a probar, tío. ¿What? Ah, vale. 1 meter forward. Un poquito más. It's still too far. I'll try 1 more meter then. Sí, dale, dale. Eso, eso. Ahí. Vamos, Olga. Un poco de fuerza, va. Al menos You could say la caída es más suave, ¿no? Que si voy a I pelo. fell from a lower height. It was a soft landing, though. Vale, ¿cómo Gorsky...? No hay desprendimiento. ¿Cómo Gorsky bajó? Sin pegarse la gran torta. Bueno, igual hizo lo mismo que yo. Y luego la sonda volvió. No sé. Gracias, Olga, por cierto. ¿Qué es esto, tío? Es que es... no sé. Porque al principio pude pensar que podía ser algo, pues eso, que creado por alguien, alguna civilización hace mucho tiempo, pero... We had our last contact with No Regis sé. a few minutes after noon. Even then, Dr. Gorsky was walking alone. Communications blew up shortly before he got here. He didn't take a tent. Anyway, what's the idea of doing it alone? This place is amazing. It's all made up of these structures. Except they don't look like creations of nature anymore. Maybe that's why Dr. Gorsky, not to mention the Alliance. Well, if we're looking for something on this planet, this could be it. These structures form entire multi-story complexes. They look like a city. ¿Una ciudad? Sí. Are you saying that No, no. There's no point in jumping to conclusions yet. O sea, no diría eso, que es de una civilización tal, sino que parece creado solo, no sé. Dr. Gorsky set up the flags. so he kept going, despite the lack of communication with the rest? Are you receiving a signal? What signal? From Dr. Gorsky. Está destrozado también el... No, none. Why are you asking? He tried to open up a connection, set up a transmitter. There's nothing on the comms, but I'll check the record history. Please give me a moment. Left or right? Vamos por... por ahí. No queda mucha más idea que ir por aquí, supongo. All right. I'll squeeze through the passage. Y claro, todo esto tiene que ser también ruinas. Yo qué sé, 2 horas más. ¿Solo? That's all Gorsky has left of oxygen, at best. And at worst, He's just finishing it up, though it all depends on his activity. if I remember correctly, there is a risk of methane poisoning. That's right. According to Dr. Krauter, negative symptoms can appear after an hour. Maybe after a few hours. I think you'll find Gorsky by then. Let's hope so. A moverse, tú. These constructions don't have a clear division into functions. They're huge. Pero más que construcciones son complicated,
and uniform at the same time. como Do you have any idea where all raíces, this como come no, from? más I'm que... aware without tests you can't do much. But let's say on first inspection. It's hard for me to imagine that any biological forms could survive here. The interiors of these structures are filled to the brim with wires and rods. So maybe this metal builds up somehow, by itself. Oh. You've already said something. Sí, yo es lo que creo, por raro que suene. Yes, right. Como que es el metal o lo que sea esto lo que crece solo y se une solo. Tampoco veo una función de nada de una estructura de un... como edificios, quiero decir. Es... no sé. How's the terrain? Those structures, are they still everywhere? Yep, wherever I look, there's metal. I can't tell if any of this could be part of a machine. Ya, también, puede ser. Really wish we found Gorski already. I've gone over everything in that area. Como que todo forme parte de una estructura muy grande. Eso sí podría ser. No sé, que el planeta en verdad por dentro es... no sé. Es que el tamaño de esto es gigantesco, tú. Ah, I see the probe. Is everything all right with it? Not quite. ¿Qué The pasa? envelope protection is activated. Until I do a reset, it's on manual control. Is it because of my flight? It's possible, but please don't worry about it. What matters is that you're fine. Wouldn't it be better if I helped you? I can close it manually after all. I'd need some directions first. And to bring it to you. No problem. Vale, I'm on it. tráela hasta aquí. First, let's find a place where I can land it. Otherwise, you won't be able to help me, Doctor. Vale. It's a bit like Pando. Ya no sé a qué se refiere con eso. A colony of populous tremoloids. American aspen. The new trees grow not from seeds, but from root suckers of old trees. As a result, it's one giant organism, thousands of years old. So you're in a dead metal forest. Algo así. That does sound bizarre. Though maybe. Es que antes de seguir avanzando, porque no sé si lo de intentar hacer algo con la sonda tiene que ser aquí. ¿Me refiere a algo aquí? Que la sonda podría venir hasta donde estoy yo, ¿no? ¿O qué? No sé. Bueno, nada. Voy a seguir subiendo, nada. Yo creo que este me parecería un buen sitio para que aterrizara la sonda, aquí. O quizá aquí. ¿Se ha grabado algo? Un mensaje de Gorski. Dale caña. Play it. Maybe we'll finally find out what's going on with the doctor. Let's hope so. Gorski to base. I repeat, this is Gorski. Base, come in. No doubt, it's him. Well, let's keep listening. But as soon as you report anything, Doctor, I'll stop the recording. Bugger. Not confirmation again. I report. I've made an amazing discovery. Vale, informa de todo esto, supongo.
a giant integrated circuit. A million swarm of tangled cables. Not a trace of electric current, polarity, not even residual magnetism. Maybe once upon a time, centuries ago, petawatts or exawatts of power flowed this way. To compare with something, it's probably a machine. Como que estamos, como que Regis 3 es eso, es una gran, era una gran máquina o... Maybe it was some kind of electronic brain. It makes me think of the Lyrans, a race of extinct sentient beings. Supposedly, they knew about light astrogation before we invented the wheel. They had to save themselves from the explosion of Nova. They sent ships. The remains of those ships have been found, ash to a chip glued together. I've seen hypothetical schematics. The structures here remind me of those. Okay, moving on. A ver, Gorsky es el flipado de la ciencia ficción, pero si eso es real... Well, that's it. What follows is just a humming noise. Any thoughts, Doctor? So far, it all leads to one conclusion. This is not a place for a man, nor for any humanoids. Then who is it for? Maybe it's really an Puede lo que alien dice él, ¿no? technology. Si eso es una teoría de verdad y no solo una ida de olla. Information about the Lyran civilization is just guesswork. Many consider Lyrans to be just a myth, so I wouldn't take it too seriously. Bueno, no sé. A ver, lo que estamos viendo tampoco tiene mucho sentido, entonces, bueno, puestos a decir locuras, esta es una. Well, I think there might be something to it. De primeras no lo creo, pero yo qué sé. Puede que sí. Vale, había una... ¿Me lo he inventado o había una bajada aquí? I can see the relay up close. Como el que había en nuestro campamento. Parece hecho a propósito. Es que a mí lo que veo ahí me parece hecho por una tormenta, ¿no? Such damage could be caused by a local meteorological phenomenon. A severe thunderstorm with litho and electrometeors. So, the weather is to blame for all of it. Well, I can't think of a better explanation at the moment. O sea, tanto el que había en el otro campamento como esto, a mí no me parece que alguien, si yo quiero destruir este receptor, no quedaría así. ¿No? Todos los huequecillos en el panel, todo lo roto, todos los agujeros en el panel, suena más a tormenta, y el del campamento estaba igual. Por mucho que me llame la idea de aquí alguien está haciendo algo, no sé. Vale, ¿puedo llamar a la sonda desde aquí? O no puedo. Oh, I've already been there. Pues no sé. No sé. Bueno, nada, quería intentar hacerlo de la sonda, pero no sé dónde. Pensé que a lo mejor era ahí delante. Pues nada, sigamos. There are more traces, this time handprints, and a drop detector. What? Did I hear you right? Yes, sir. Se cayó y se You puso de heard me pie. right. As if he fell and then crawled on all fours. Bloodstains? No. Luckily, nothing like that. Vale, aquello es la sonda, claro.
que había un camino... No one of sound mind would decide to go down this way. And yet Gorski... I found something. Again. I'm listening. More of the same stuff. Gorski's things. More traces. Fine. Actions devoid of logic. Back in the camp, you reported Merritt's abandoned things. A backpack and a journal, yes. This scene looks disturbingly similar. Sí, ¿no? Todos tenían... Bueno, pero estaban relativamente cerca de... Cobalt sí que había roto sus notas y demás. Vale, camino cortado. La única opción es tirarme por allá. O si pudiera... ¿no? Hacer algo con la sonda. Bueno, por aquí me da opción a... Espérate. Vale, por aquí me da opción a pasar. O a pegarme el gran tortazo. Jasna, what is it? I took a shortcut. On purpose? Bueno, más o menos. Really? Vale, ojito, ojito. Nada útil, ¿no? Plan diario y demás, nada, ¿no? Stay. Finally! I have its position. Not yet. Es su mochila lo que da es su mochila lo que da la señal. I found his backpack. You know what that means, sir? Yes, he's without oxygen. We must hurry. Got him! He's not moving. Está vivo. Gorski! Gorski! Look at me! De nuevo tenía el casco levantado, ¿no? Is he breathing? Aunque se hubiera quedado sin tal. Respira, respira, sí, sí. He's alive. But Buah, ¿cómo lo sacamos de aquí, tú? Did he react in any way? no reaction. He seems unconscious. Gorski! Come on! ¿Qué hay debajo, tío? Calm down, Doctor. Get him out of there. The probe's already looking for a landing site. Ah, vale, está apoyado en otra. Vale, está apoyado en otro. Okay. En otra mini estructura. Let me just... I'm putting him out. Done. He's out. I activated his SOS.
You should pick up a transmission with his parameters, sir. Well? No, nothing. The transmitter in the suit must be too weak. Should I retrieve his booster from the backpack? No point. Better to set up a relay. We have to do it anyway so that Hopper can land in this maze. Have a preliminary scan of your surroundings. There's an open area nearby. Vale, para que nos pueda recoger, ¿no? But he's not stable. I must share my oxygen with him, Astrogator. You need a spare for that. The protocol doesn't provide for connecting two suits at the same time. Sí, bueno, el protocolo te digo yo. In that case, I'll Protocolo te digo yo donde quedó hace un rato. I won't allow it, yes, sir. If you faint, the doctor won't count you. The membrane looks intact. What did you say? I didn't get it. Hold on, Gorski. You're still not used, doctor. Please repeat. Don't be angry, sir. But what? Please go ahead. Sé que es una locura y que no debería, after pero careful consideration, I gave Gorski my tank. We still don't know when you'll send the lander, so I can't leave him without oxygen. Doctor, I explicitly told you not to. y sé que tienes razón, pero no. Let's hope Artie can finish the job if you're both unconscious. Exacto. Esperemos que lo de haber resucitado a Artie haya merecido la pena. Are you out in the open already? Que yo Sort of. Yes. de nuevo he visto una cosa ahí al fondo que parecía el fondo del mar, tío. Que yo de allí, tío, parece el fondo del mar. Buah, este sitio... Uf. Venga, colócalo y marcha atrás, tú. Rapidito, que esto se va a caer. Vámonos. Vale, sobre todo si todo tiembla. Everything is shaking. No, no. No, no. No, que como nos separemos... Vale, ahí sí que estoy. Olga, Olga. Ahí sí que estoy sin oxígeno. I caught the probe. I'm flying. No lo sé, la sonda además no estaba en manual, se supone. Bueno, a algún sitio habré llegado entre tropocientas estructuras de metal. Pero sin oxígeno. Un parabrisas, por favor. What's that? La manita por el casco. No veo nada. Astrogator, I'm underground. La sonda. It's hard to determine my exact location. Novik, do you copy? Base, come in. I'm sending an SOS. Anyone, please. Okay. Stay calm. Por ahora eres una maga en mantener la calma. Keep it together. Quiero ver si la sonda se ha estrellado aquí al lado de nuestro o está todavía bien. Hasn't dropped below the tissue norm. Not yet, at least. Porque Olga me ha salvado la vida otra vez. No parece, ¿no? Que se haya estrellado. No. Aunque debería estar aquí, ¿no? Bueno, ha quedado más arriba y yo he caído. Vale. ¿Algún trasto?
Tengo... Vale. Vamos a intentar llegar a algún sitio donde dar señales de vida. Y ni idea qué son las estructuras, tío. No tengo ni idea qué es todo esto. Deposit of water, probably unsafe for consumption. I'd rather not risk it. Por ahora yo intentaría no beber. Waters. Shit. Let's hope it's not fossil. ¿Y el temblor? No sé. Nunca habíamos visto temblor. ¿Verdad? Nosotros, como hemos visto la tormenta y tal, pero no temblores, creo. O sea, yo me sentaría para bajar por aquí, si te digo la verdad. Yo tiraría el culo a tierra y me sentaría. ¿En serio? Vamos. ¿Soy el único que piensa que esos rocas parecen calaveras? Yo ya me estoy imaginando cosas, ¿verdad? Vale, perdón. Tenía que ver qué era esto. A ver. Eso se supone que es luz de fuera, ¿no? Buah, ojito ahí, ¿eh? Ojito ahí que hay una buena caída. Okay. Careful. Estupendo. Uf. Fucking great. I can't. I just can't. Pretty much fucked. That's my considered opinion. Fucked. Por el agujero de arriba cabe una Olga, pero... Hola, abro los ojos, por favor. ¿Quién es? Who's that? Vale, se me está yendo la pinza mucho. I can't see. No sé, creo que es Krauta. Crowder. Is that you? But how? You were supposed to... Doctor? Why won't you answer me? It's good to see you again, Yasna. Unfortunately, there is no time for pleasantries. We need to get out of here. Now. Tenemos... How are we supposed to do that? No hago ese salto ni loca. Look to your left. Should be easier from there. I'll keep an eye on you from Ah, above. yendo por ahí. Lose me if we stay in contact. And hopefully, both of us will make it to the surface. Ah, vale. Bueno, está todo en mi cabeza, obviamente. Son mis ganas de salir de aquí, supongo, ¿no? I'm not going anywhere until you explain. Pero voy a luchar contra mí misma a ver qué pasa. Then, I guess you'll die. Ok, ya está. He ganado. Your choice, Yasna. Vale, vale. Vamos, arriba. Me estoy volviendo loca, o estoy muerta, o eso de abajo es agua. O, bueno, eso. O soy yo misma, pues sacando lo que tenga que sacar para salir de aquí.
El color del agua de abajo o de lo que sea de abajo pide a gritos chapuzón, pero ahora mismo no me viene bien. No me he traído el traje de baño. Supongo que la figura ya no está. Ah, sí, sigues ahí, ok. Vale, ni tan mal. Uf. Igual mi traje no viene bien para estas estrecheces, ¿no? Say something. I can't stand this dreadful silence. Silence is harmless. You shouldn't be afraid of it. Unlike other things. ¿Qué es lo que debería darme miedo? What should I be afraid of? Dehydration, hypoxia, methane poisoning. The list is quite long. Oh, what were you thinking, really? I warned you against opening your helmets, let alone giving all your oxygen to a dead man. A complete failure of reason in the act of futile heroism. Gorski isn't dead. That's why I left him my damn tank. You might as well be. Do you really think giving him oxygen was enough? Something attacked you up there. Odds are, it got Gorski as well. We'll check and come back for him. Novik should be monitoring his parameters after all. Yeah, about that. You shouldn't trust everything the old man says. En eso estamos de acuerdo yo misma. Mi subconsciente y yo pensamos parecido. What do you mean? Doesn't matter now. Let's focus on getting out of this maze. Pero sí, ¿no? Parece que mi yo interior no está de acuerdo también en que Novik algo esconde. Flares are wet though. What equipment do you have on you? Procedural minimum or more? The telemeter, tracer, a metal detector. Other than the latter, I'd say the bare minimum. I wonder why they don't give us proper torches. Tell me about it. Cuando volvamos escribimos una queja todos, ¿vale? Lo de que Novik no nos cuenta todo estamos de acuerdo, pero ¿por qué? ¿Por qué? ¿Por qué hacer esto? No sé. Bueno, no sé. También estoy igual hablando conmigo misma en forma de crauta y se me ha ido la pinza del todo, no sé. Slow down. I need to rest. Rest is for the dead. Lo que habíamos encontrado en nuestra investigación original, la del primer planeta, donde Novik teóricamente seleccionó la pierna, había sido un mineral también. Había sido un mineral, ¿no? O sea, un metal. Un mineral. No recuerdo. Básicamente no tenemos que respirar, así que hay que mover el culo, sí. I don't want to fight. All right, Yasna. Have it your way. Se supone que mi subconsciente me tiene que dar el empujoncito. What? A moment ago you were forcing me to struggle on. But now you'll let me die. Just like that. Not just like that. You did everything you could. But even that wasn't enough. You have the right to finally give up. Que aún nadie se ha rendido aquí. No, not over. Venga, arriba. I haven't given up yet. Can you walk? Yeah, probably. I just need to catch my breath. On second thought, I imagine there are worse places to die. Krauta, te puedes ir. No me ayudas. Just close your eyes and let yourself go. Fall asleep. Vamos arriba, vamos, vamos. I'm getting up. Turn
Turns out I prefer to live than let you talk me to death. Me parece bien, buena decisión. Que no me maten a turras. I can do it. Vamos. I won't give up. That's the right attitude. Hey, te veo. Thank goodness. There you are. All my talking turned out to be quite helpful, huh? Don't push it, Krauter. Huesos. Do you see this? Well, if you're talking about the coal deposits and the bones of prehistoric reptiles, then yes, they're further up as well. Finally, we have proof. There was life on the land. Hombre, tenemos el pez, ¿no? Millions of years ago. Is it really such good news? Because now, not even bacteria or viruses. I'm starting to suspect that someone or something prevents organisms from moving ashore. Perhaps stop them from leaving the water. If so, I think it stops them to this day. In other words, it's still here. Algo que tenga que ver con todo el rollo de las estructuras metálicas, Manifestations of life in the bud. ¿no? Why then have I not met it yet? Oh, but I think you have. Claro. Claro. ¿Qué te hace pensar que no nos lo hemos encontrado ya? Speaking of Novik, why do you give him such a hard time? Do you really need to ask? The old man sits safely in orbit. All he cares about is our reporting. ¿Os acordáis que eso lo dijimos el otro día? Well, that's a bit of an exaggeration. Novik cares about people more than protocols. If so, he must love us dearly, because he sure does love protocols. Vale. Even more skeletons. Annoyingly now, there are no comms. Nobody will know of this discovery if we get stuck here. Relax. The old man will send another expedition, and they will find those bones, along with us. No me das muchos ánimos así, ¿eh? For a moment there, I forgot how screwed I was. Good that you reminded me. Maybe your situation would be better if you didn't stop to admire the fossils. Now you sound like Novik. Touche. Obviamente no, ya. Krauter, Yeah, are you really here with me? of course. We all are. You have distinct memory traces of us, you know, in your brain. That's not what I'm asking about. I know, but there's no definitive answer. We can only hope that you won't forget us when it's all over. So little, yet so much. I don't want to forget, Krauter. I really don't. Sé que soy yo y es mi obsesión, pero de nuevo, en esta roca, tío, veo dos ojos. Veo como una calavera enorme, en fin. Among other people again. They are there, somewhere. I promise. Venga, Yasna, que tenemos que estar cerca. I'm starting to have second thoughts. ¿Replantearte el qué? What if something's waiting for me? Something that caused my fall. It doesn't matter now. You stay here. Death is... Claro, si te quedas aquí te digo yo lo que pasa. Bueno, es más, te lo estás diciendo tú misma. Así que por lo menos intentamos salir, ¿no? He's gone
Sí, estás tú sola todo el rato. Que todavía respiras, vamos. Crowder? Forgive me for my rudeness. I had to be a prick. To pull you out of there. Unfortunately, now my body is mere coal. Novik. Water and nitrogen. An empty heart. Like farewell, this is not our farewell. But so, I should tell you, it was an honor to serve with you. Se supone que todo eso eran como las... ¿What? Como la entre comillas, despedida de Novik, de Ale, hasta luego, que te den. ¿Me piro? Vale, vale. Astrogator, I'm here. Over. Finally! Yes, sir! You can't even imagine. It's really good to hear your voice again, Doctor. Sir, I saw Crowder. Yes, sir. Are you saying what? Que he alucinado bastante. I don't quite understand myself. All right. Let's leave that for now. Are you injured in any way? No. Has... ¡Ostras! Are you there? Do you copy? No sé qué ha sido eso, tío. ¡Oh, Dios! What the... Vale, es un... What kind of deadly Iba a decir un shit robot, is pero this? entiendo que es una creación como todo lo que hay aquí. What are you talking about? There's something here. Una máquina araña. It's like a machine. Burned a hole in the wall. Eso era el temblor, tú. And I was marching De eso se asustaron cuando estaban excavando. crab legs. You must evacuate immediately. Actually, I recognize this noise. It's a damn thing that dropped me underground. Aunque no parece que haya venido a por nosotros. I No even sé. have a suspicion of what exactly we're dealing with. One of ¿Cómo que the sospechas con qué estamos functions of the tratando? Alliance would match the description. Walking Ah, que ya han llegado. antimatter. Fuck. Estupendo. Yes, indeed. Any Vale, tú. progress? I think it's moving. Yo pensando que igual era algo rollo de Regis, como todas estas estructuras. No, Don't no. stop yet, though. The greater the distance between you and this machine, the better. ¿Qué están buscando? I wonder what it's looking for. And why is it shooting at these structures? In my opinion, we're dealing with a defective model. If the Alliance had been searching the area, they wouldn't have sent a lone antimat to do it. It's not a machine you let loose. And yet it's as loose as it can be. I can see a passage, but it doesn't look very inviting. Anyway, No queda otra, básicamente. Es que estoy intentando pensar si Novik pudo estar trabajando para la Alianza todo el rato y les quiere dar toda la investigación que hemos encontrado, pero ¿por qué no? No sé. No sé. Bueno, tenemos que dejarlo en breve. Igual el momento no es ahora. I have to. Echar a correr. I'm stuck. I can't move. Muévete. Coming at me. It's getting closer. ¿Sabe que estoy aquí siquiera? Adiós, Olga. I'm gonna die here after all. Creo que Olga me ha salvado la vida por última vez. We must evacuate you. I'm getting parameters. Pulse, saturation. Please confirm you're there. I'm okay. The probe did something. Salvarnos la vida última vez. Tercera y última vez. I don't know. I
saw the readings. Gave a distress signal and then followed a series of directives that I didn't implement. Ha actuado sola. Did not respond to commands. Ok. I'll check on it. I guess it's busted for good. I found a box. Also a switch. Probably from the registry. Can you get the record? Eso es lo que intento. You guessed right, sir. The Alliance is indeed already on the planet. They even managed to set up a field base. Vale. Y parecen mejor preparados que nosotros, bastante. According to intelligence, the Invincible was not due to arrive for another 14 days. I guess we should ask them back home. Vale. Justo. That's me. Wow. Vale, ¿y qué hizo que la sonda me ayudara, tío? Si no lo hizo Novik y ella no podía... Probe. It distracted the antimats. Sí, se ha sacrificado por nosotras. Claro que lo ha hecho aposta. How else to explain it? Coincidence? I No. don't believe in such coincidences, Astrogator. Vamos, y la ha destrozado, entiendo, ¿no? Es imposible que Olga esté bien. Bien. Not much left of it. The probe was broadcasting a while ago, so maybe we can save its call. Hot. You could say that since I found the probe, I haven't been alone. I'm sorry, Asna. Maybe it can still be rebuilt. Anyway, you're not entirely alone. Tengo la sensación de haber perdido a otro compañero, cierto. I feel like I've lost another companion. My last one. You still have me. Not down here. Necesito... Vale, lo puedo pillar. Okay. A lo mejor lo podemos poner en otro mecanismo llegado el momento, no sé. The probe call. Well, they say in order to win over a person, Yeah. you have to steal their heart. But the key is to get their brain. You know that's just a metaphor. Anatomically incorrect and highly overused, yes. Okay, Vale. time to get out of here. Bueno, gente, pues un momento como otro cualquiera para dejarlo, ¿no? Casi lo dejo antes del ataque este de del antimat. No tengo nada claro qué leches está pasando. No sé qué juega Novik, qué punto juega Novik en todo esto, pero entiendo que mi yo misma interior, o Krauta, y es que era un recuerdo real de Krauta, yo qué sé. Bueno, de Krauta no, o del propio planeta comunicándose conmigo, no tengo ni idea. No se fiaba de Novik. Al final la alianza sí que ha aparecido y vienen a tope. No. Realmente la sonda me protegió, pero tampoco vimos que la... Bueno, me iba a aplastar, vale, pero no sé tampoco. Vienen a por mí directamente, ¿por qué? En fin, no lo sé. El que sí o sí doy por hecho, no me lo ha dicho, ¿verdad? Si Agorsky lo... What's new? Well, nothing. Agorsky lo tiene, lo recuperó, Not in the last 5 seconds, sir. ¿verdad? Creo que no lo sé.
Pero bueno, a ver si están todos allí o si intento llegar a donde Gorsky e intentar pillar el saltamontes y volver y irnos de aquí. No sé. No va a ser tan fácil, obviamente. Va a haber mucha alianza por en medio. Bueno, mañana seguimos y miramos, no sé. Por ahora, lo dicho, me gusta, sobre todo, ya os digo, visualmente como me lo están contando. Luego no sé a dónde leches irá la historia. ¿O por qué eso? ¿Por qué ha hecho que Olga me proteja? Que no sé si decir el planeta o qué. ¿Por qué? Bueno, en fin. No sé. Mañana seguimos. Muchas gracias por estar ahí, gente. Sed buenos. Nos vemos por los vídeos.